Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Эдебиятдин ким передача башламишзава. Къе чи эдебиятдин кими мишреб, элкъвей столдихъ чна эвер ганва Етим Эминаз 180 йисан вилик, гьадакай суьгьбет авун паталди иштиракзава Етим Эминан музейдин сагьиб Гьайбатуллагь стхади. Гьа са вахтунда ина иштиракзава Эминхуьруьн культурадин макандин сагьиб СултӀанагьмед стхади ва литературада гьа Етим Эминаз гаф, гьадакай рахунин карда, гьадан творчествода, яратмишунрал алахънавай инсанрин патахъай, крарин патахъай ва вакъиайрин патахъай Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель, шаир Абидин Камиловаз атанва къе инал. Квез пудазни салам алейкум. Гьелбетда, алай йисуз чун вири шагьидар я лезги халкьдин женгчи шаир тир Кьуьчхуьр Саидан дидедиз хьайидалай инихъди 250 йисан еке тир мярекат кьиле фенва Бугъдатепеда, Кьурагь райондин, ва гьана Сулейман-Стальский райондайни хейлин инсанри, Абидин стха, куьне, чна иштирак авуна. Им Дербентда хьайи вакъиаяр хьайи вахтунда Сулейман-Стальский райондин муниципальный тешкилатдин кьил Нариман Шамсудинович кьиле аваз еке делегация хьана, гьана иштирак авуна. Им чна чи патай кӀанивилин, гьадалди дамах авунин, женгчи шаирдин чна авунвай еке тир гьуьрмет я. Килигай арада, эгер алай йис 250 йис тамам яз Кьуьчхуьр Саиданди яз гьисабайтӀа, къведай йис Етим Эминан 180 йисан суварар къаршиламишиз чун гьадаз гьазур я. Адалай гуьгъуьниз 19 лагьай йис Дагъустандин халкьдин шаир, 20 асирдин Гомер СтӀал Сулейманан 150 йис тамам хьун чна еке тир вакъиайралди къаршиламишда. Ина чаз аквазвайвалди, Аллагьдин къудратдалди сифте хьанвай шаир яз Кьуьчхуьр Саид, гьадан нубатдилай гуьгъуьниз Етим Эмина ва гьадалай гуьгъуьниз СтӀал Сулейманан атун, имни гьахьтин аламатдин кӀвалах я, чаз чи вилералди аквазва. ГьакӀ хьайила Етим Эминикай кхьенвайбур, раханвайбур, ктабар акъуднавайбур гзаф ава. ЯтӀани заз гила чида хьи, Эминхуьре сифте яз тешкилнава гьадаз са гъвечӀи музей. Ну, музейда еке тир шейэр авачтӀани, ну, надир-надир шейэр авачир туш, гьана сифтедилай башламишна, Гьайбатуллагь стха, куьне кӀвалах авурди я, заз куьне куь музейдикай. Ну, музей тешкилнавай къецелайни куьн гзаф къекъвенва, гзаф ахтармишунар авунва. Мумкин я, даже валай вилик ахтармиш авурбуру жагъун тавур шейэр жагъанва, гьакӀ хьайила чна квез гаф гузва. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Заз гаф гунай чухсагъул. Къенин мярекат арадал гъана, мярекатдиз талукьарнавай мярекатда иштирак авуниз чун атанва. Инал Сажидин муаллимди лагьайвал, музей арадал гъун, гьадаз экспонатар кӀватӀун, им тек са зи кӀвалах туш, им чи вири жемятдин, вири чи лезги халкьдин, чи лезги хуьрерин къуьн кутуна, заз фейи чкайрай ваъ талагьна, заз къуьн кутуна куьмек гана арадал атана. Ам 2002 лагьай йисуз заз гьатна постановление районной администрациядин гъиле, гьа чӀавалай башламишна са, урус чӀалалди лугьудайвал, чистого листа, михьи чарчелай башламишна зи кӀвалах башламиш авурди. Башламиш авурла, сифтени-сифте зи кӀвалахда башламишна за гьадан дарамат подбирать ийиз, жагъуриз дарамат жагъурайдалай кьулухъди, ахпа дараматар кьвед-пуд дегиш хьана, дараматдиз экспонатар кӀватӀун, гьабур ремонтар авун, гьабур арадал гъун, вири кӀвалахар арадал гъиз алахъна. Гьелбетда, И кӀвалахар арадал гъидайла вахтунда за еке тир ихьтин сих алакъаяр хвена гьадан мукьва-кьилияр авай чкайрилай. Адан ири бине вичин, Мегьамедэминан, Етим Эминан ири бине цилин гайи я, адан буба атана Савзихан Ялцугърал фекьивал ийиз. Гьана фекьивал авурла, гьана Етим Эмин, Мегьамедэмин вуч хьана хьанвай кас. ГьакӀ сифтени-сифте зун цилингрин халкьдихъ галаз зи сих алакъа хьана. Ахпа адан гуьгъуьнлай вичин веледар хьана, веледрикай са велед Етим Эминан Эхнигиз тухвана, эхнигрихъ галаз связь хьанва. Гьадан эхнигар исятда авужна Билиждин хуьре ава, а муькуь цилингар авужна агъа Рубасни чкадал ала. Адалайни гъейри гьадан мукьва-кьилияр акъатнавай Самурдиз, Самурдани гьана мукьва-кьилийрихъ галаз связь хьана, и кӀвалахриз связь хьайила заз гьелбетда санбар маналу, менфятлу себеб шейэр жагъана. Гьа шейэр арадал гъана, гьа шейэр кӀватӀна, еке зи музейда за гьадан несил вири кӀватӀна еке стенд ава, гьадан хтулар, птулар вири арадал хкана. Чин тийизвай шейэрни санбар чи арадал атана, месела, Билижда кьилди къачуртӀа, Билиждин аниз фена Эхнигрин хуьре авай заз, гьадан ихьтин кьуьзуь итимар, кьуьзуь амар ама, дишегьлияр ама, гьабурувай заз ценный сведенияр жагъана гзаф. Музейди экспонатар кӀватӀна, музей арадал гъана, амма халкьди иштирак ийизва, чухсагъул. Гьар районрай къвезва, месела, чи лезги районрай зи музейдиз татай са район амач, вири районрай. Гьатта Дербентский райондайни кваз атанва музейдиз. Та вахтунда гьабуру чпин лугьузвай ихтилатриз, зи ихтилатриз яб гана заз шейэр гьатзава. Кьилди къачуртӀа, агъа ДаркӀушрал алай муаллимди «БалкӀандин тариф» лугьудай ихьтин шиирдин санбар кьвед-пуд бенд гьат кьуна гьадан. Ихьтин шейэр жагъуриз ава. Музейда виридалайни гзаф гьадан девирдиз талукьарнавай, вуч Етим Эмин, вуч яшамиш хьайи вичин девирдин шейэриз ава гзаф ценный шейэр. Етим Эминан вичин, вичи ишлемиш авур, вичин ирс, вуч Аллагьди рагьметдиз фена, вичин вахтар тамам хьана фейи вахтунда вичин ирс, вичин абур паяй вахтунда гьадал гьалтнавай шейэрикай гьат хъувур шейэрни ава. Кьилди гьат хъувуна гьадан Етим Эминан вичин зирба, шекер хадай хех, валчагъ, ихьтин шейэр гьалт хъувуна, гьабур исятда зи музейда вири халкьдиз аквадайвал авазва. Музейдин дарамат авазва Эминхуьре, Эминхуьре вичин халкь физ-хкведай чкадал ала, гьана къвезвай абур экспонатраз аквадайвал, къвезвай экскурсоводриз шартӀар создаватьна, шартӀарни авазва, отоплениедин кӀвалахарни ава, освещениедин кӀвалахарни ава, и къвезвай халкьдиз баянар гудай, хабар кьадай кӀвалахар хьайила, хабар дуьз жавабарни гузва, ихьтин кӀвалахарни ава. Еке тир кӀвалах тухузва халкьдин арада, халкьдин арада гьадахъ галаз, атайбурухъ галаз, бязибур къвезва чӀехи, вот ктабар авани, жезвани, кьилди-кьилди гьадан са шумуд ктабдин ава заз, ктабрай гьадаз ацукьай атанвай инсанриз, атанвай, посещатьзавай кьилди стихотворенияр кӀелиз, гьабуру еке ихьтин метлеблу менфят хкудзава гьа кӀвалахрикай. Етим Эмин вуч, вичин адан биографиядикай са тӀимил кьван ихтилатар талгьана жедач, биографиядин месэла халкьдиз раиж хьана чизватӀа, но чин тийизвай сведениярни санбар ава, гьабур чир хьайила гена хъсан я. Кьилди къачуртӀа, Етим Эминан вичин диде Лейли, гьам сифте яз ам ДаркӀушрин дишегьли я, ДаркӀушар руш я, ДаркӀушар руш яз КӀахцугъиз тухванва. КӀахцугъай гьадан юлдаш рагьметдиз фейи вахтунда гьам къахчуна Савзихана, Савзиханаз хьанва гьа Мегьамедэмин лугьудай кас. Маса са сведение къачуртӀа, месела, адан Хажам эфенди, Етим Эминаз тарс гайи муаллим, Хажам эфендидин юлдаш язва Рухун Алидин руш. Килиг, гьихьтин связар аватӀа. Гьа ихьтин кӀвалахар фикирда кьуна, ам рагьметдиз фейи вахтунда гьадан дустари, гьадан вичин рикӀ алай, лап хъсан алакъа авай къуллугъчийри, гьабуру вирида куьмекар гана, куьмекар гана, гьахьтин адаз еке дережадиз акъатдай возможностни гана. Кьилди къачуртӀа, гьа вахтунда вичиз талукь тир, вичиз хас тир къайдада ада вири Етим Эминал къведалди эгер тарифар ийидай вахтунда, кхьидай вахтунда, шиирар гьахьтинбур кхьидайла, абур девлетлуйрикай, ханарикай, султанрикай лугьузвай тиртӀа, Етим Эмина вичин девирда вичин халкьдикай, вичин халкьдин гуьрчегвиликай, дишегьлидин гуьрчегвилерикай, авай чӀуру кӀвалахарикай, вичиз аквазвай чӀуру кӀвалахрикай дуьздал акъудуникай, лап ихьтин викӀегь дережадин, вини дережадиз агакьдай формадин къайдадал гьана. Мад кьилди къачуртӀа, месела, 1877 лагьай йисуз хьайи бунтариз посвящённый гьихьтин хъсан шиирар ава адаз. Акатай гьа гагьар нигай хьайитӀани, вуч хьайитӀани, гьа авай пачагьдин девирда адаз ихьтин акси шейэр кхьизвай тушир. Етим Эминал гьа кӀвалахарни алакьна. Вичин дустарин къаматар къалурна ада са шумуд вичин. Са шумуд шейэрин тарифар авуна. Ихьтин кьилди къачуртӀа, шииралди акьадай формада кхьенвай шиирарни ава. Са шумуд Етим Эмина вичиз кхьенвай са шумуд кагъаздин копияр ава исятда музейда, ахъаз, доступ ава халкьдиз. Гьабур аквадайвал, стендрал эцигун, ихьтин дуьзмиш жедай чкада, гьайиф хьи, заз кӀандайвал завай хьанвач, но Аллагьдик умуд кваз, заз алатай сефер чи ихтилатарни хьайи тир. Заз лагьана, спонсорарни жагъана, спонсор заз гафни ганва, гьа спонсорар жагъурна, еке стеллажар гьабур жагъурна, за умуд кутазва къведай йисуз, гьадан 180 йис хьайидалай дидедалай жедай вахтунда гьа дараматни дуьзмиш хьана, арадиз атана, чи виридан кьилин винизвал тир, чи виридан рикӀ алай, чна эбедият яз гьамиша рикӀера хуьдай Мегьамед Эминан, Етим Эминан ирс чна вири жемятди агакьар хъийида лагьана. Меслят къалурзава, и чинра хуьре яшамиш жезва имам лугьузва Ариф стха, гьадаз хейлин шейэр жагъанва Етим Эминан. Маса кӀвалах тахьайтӀани, гьабурай ксерокопияр акъудна, гьанал цӀийи са артухан алавачиз жеда. Адалай къецелайни, зун интернетдихъ галаз гзаф алакъа авай кас я, гьана Гевил Лувари лугьудай са руш ава, алим, еке гъавурда авай, гьада Етим Эминикай жагъанвай, гьадан ихтилатар ава. Гьадаз жавабар яз, суалар яз Нагъиев Фейзудина дискуссия физва, гьабурни за жезмай кьван акъудна флешкадиз, ина гьа копияр вал агакьарда ва жуван нубатда вуч аватӀа, месела, ихьтин са гъвечӀи ктаб акъуднавай за 80 йисан вилик, и ктабдикайни са ктаб жуван ктабрикай гьанал за гуда. Чухсагъул, заз кӀанзава хьи, чи виридан дамах тир, чи лезги шииратда сифте яз лезги чӀалалди кхьиз башламишай чи Дагъустандин ва лезги литературадин классик тир Етим Эминан музей мадни гурлу хьунухь. Чухсагъул. Чаз виридаз малум я, Кьуьчхуьр Саидакай, Етим Эминикай сифте хабар гайиди СтӀал Сулейман я. Адалайни къецелай СтӀал Сулеймана ва гзаф кьадар шиирар СтӀал Сулейманаз вичин шииррилай алава яз, маса шаиррин ашукьрини чиз еке тир куьмек хьанвайди СтӀал Сулейманакай. Ну, икӀ ятӀани Етим Эминикай гзаф арифдарри, гзаф шаирри чпин ихтилатар лагьанва, гьам урусрин, гьам лезгийрин, ва чи литературада гьада гьихьтин чка кьазва, гьадаз гьихьтин фикир гузва, ва газетра, журналра и кӀвалахар рахун паталди Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель Абидин стха чна квез гузва. Чи лезги литературадин, Дагъустандин литературадин классик Етим Эминан 180 йисан юбилей къейдзавай лишанлу вакъиадин вилик чна рикӀел хкана кӀанда, гьихьтин гьадал къугъванатӀа гьадан яратмишунрал лезги литература вилик фин патахъай. Инал къейд авурвал, чна и мукьвара къейд авуна адан, Кьуьчхуьр Саидан 250 йисни зурба мярекат хьана. Яру кӀваларал, исятда чкадин ам я, тӀвар хуьруьн, тӀвар Кьуьчхуьрар эцигнава. Дербентда гьадан Ашукь Саид тамашана къалурна, гзаф бегенмиш хьана, халкь къарагъна, 5 декьикьа кьван хьана, хъфиз къарагъна кӀвачел капар гъиз, акьван стадион эцигнава, 26 касдин кьвед иштиракзавай театрда. Инал къейд авурвал, чи райондин кьил Нариман Шамсудинович кьиле аваз гьана чи райондай еке делегацияди иштиракна. Чна иштирак тавуна жедай туш, вучиз лагьайтӀа чи район квез чизва шаиррин, алимрин район я. Гьелбетда, классикар инал лугьузва чна, Эмин классик, Кьуьчхуьр Саид. Я, гьабурал къведалди хьанвай чахъ классикар. ТахьайтӀа Эмин хьтин бажарагъ, Кьуьчхуьр Саид хьтин бажарагъ садлагьана ачух майдандал жедач, дуьздиз акъатдач. Чахъ хьанвайди квез ван тун жеда, яваш-яваш чагай чи тарих хьиз гьабурни арадал хквезва шаиррин. Давдак, инал алай Куьре Мелик, машгьур чи Низами, ибур вири классикар я, нурлу гъетер я лезги поэзиядин. Гьадалай гуьгъуьниз масабурни авазва самбар, Кьуьчхуьр Саид девирда хьайибур. Инал гила чи вилик акъвазнавай месэла язва Етим Эминан. Етим Эминан, инал лагьайвал, сифте яз лезги чӀалалди теснифнавай кас я. Адан яратмишунрин тематика жуьреба-жуьре я. Гьа шиирар кхьинин къайдаяр, са кьве цӀарцӀин, са шумуд слогрин, гьижейрин кьадарар жуьреба-жуьре тир. Яни еке гьадан яратмишунри куьмек ганвайди я гележегда чи поэзия вилик финиз, вилик тухуниз гьада. Етим Эминаз гьеле вичел чан аламаз къимет ганвай инсанар ава. Кьилди къачуртӀа, Агъа Мамрач Къазанфарбегди гьадаз дустуниз кхьенвай шиирдик кхьенва: На куькӀуьрна, стха, вун Аллагьди хуьй, дели-диванадиз чирагъ, эй азиз. Гьахьтин еке къимет гьа чӀавуз ганвайди я адаз. АкӀни квез чизва, урусрин зурба шаир Константин Симонова адаз къимет ганвайди я. Пушкина урусриз хьиз, Етим Эмина лезгийризни вичин Эминан чӀал багъишна лагьана. Гьакъикъатдани, шаирдин яратмишунрикай, гьадан уьмуьрдикай инал, Гьайбатуллагь стхади лагьайвал, делилар гилан кӀватӀзава, гзаф шейэр квахьнава, гьа тӀанурдамаз аян кана. Халкьдин сиверани гзаф амазмайди. Гьакъикъатдани, и кардин шагьид зун я. Зун гьеле аял я, школада кӀелзамаз, ругуд лагьай классда амаз, Ичина авай Гьуьсейн лугьузвай тир динэгьли кас. А чи патариз акъатайла, рагьмет хьуй, дахди капӀ тӀеат ийизвай тир, хтана кӀвале гьана вичин мусурман шартӀар амана. Ахпа гьадагай жувни гъвечӀи чӀавалай кхьинрал рикӀ алайди яз, ван атана за цӀийи-цӀийи шейэр кӀелзавайди хуралай. Вилерни акьван кӀелдайла, сус жедай жувни килигиз акъваз, на кхьихь, на кхьихь лугьуда. Гьадагай за кхьин хъувуна, за гьадал за дамахни ийизва. Са вуч ятӀани гьадан шейэрикай арадал хкиз алахъна закай хьи мумкинвал хьана. Ина за ктабар адан акьван гзафни авач, авайди лагьана кӀанда. Яратмишунрикай сифте квез чизва Эгьед Агъаева, адалай гуьгъуьниз Мегьамед Гьажиева, Ибрагьим Гьуьсейнова гьадакай трагедия кхьена, адакай чи акъуднава особенно иллаки Гъалиб Садикьиди амунва гзаф. Ина гьадан гьазурнавай ктабни за гъана, чӀехи ктабрикай сад я Етим Эмина. Ахпа за инал ихтилат вегьезва, зи иштираквал хьайи, амма фикирикай хкиз кӀанзава. И ктаб язва Дуьнья гьей. Етим Эмина Дуьнья гьей, акъуднавайди има Къурбан Акимова, чи писатель я, чи алим машгьур, 1988 лагьай йисуз. Гьадахъ галаз чун са шумуд касдин патав фена иниз хтайла, кхьинар кӀватӀайди я. И ктабда гьатнава за кхьин хъувур, и Гьуьсейн лугьузвай за ихтилат хъийизва гьада, рагьмет хьуй, амач мецятда, лугьуда, зи кӀвале, чан хва, ви рикӀ алаз аквазва за кхьинрал, ма Етим Эминан чӀаларал. Гьадан гъилел кхьенвай са тетрадь ава, дафтар ава, вун акъатайтӀа, атана ман, за гьа гьелбет ругуд лагьай классда авай аял яз чинар гьабур чизвайди. За квез са шиир кӀелин гьадан арадал хканвай. Гьуьсейналидивай кхьенвай. Гъедекни пер чуьнуьхайдаз. Гьелбетда, ибурун вариантар гьар жуьре ава, гьабур сад авуна акъудна. КӀваляй шумуд са затӀ квахьин тухвайдаз инад хьуй, я Аллагь, за ваз къаргъиш ийин хъиляй, ви гьа кӀвал барбатӀ хьуй, я Аллагь. КӀваляй перни гъедек квахьна, рикӀ шад авур кӀвал ацахьна, кӀвале ви малкамут гьахьна, тек ялгъуз вун хьурай, я Аллагь. Ви ширин чан гьакӀ гьелек хьуй, ви кафандиз гьа гъедек хьуй, гьамиша ваз пер герек хьуй, ви гьахьтин несбат хьуй, я Аллагь. На авур кар зи хъиляй я, тӀуьрди иливай виляй я, ягьсуздаз гьар кар гъиляй я, угъридиз инад хьуй, Аллагь. Гиман алай рикӀин хиял, фагьумна за бязибурал, вун вуж ятӀа чир жедайвал, терез-мизан фад хьуй, Аллагь. Квахьайди Эминан мал я, эй инсафсуз, вид вуч къал я, вахкун тавуртӀа вун кьегьал я, вакай чун азад хьуй, Аллагь. Ну, и шиирда, гьелбетда, ина за гъайи вариантдани бязи дегишвилер туна, ктабда твадай са шумуд вариантар къачуна, акъудзавайди шей арадал хкидайла. Ахпа заз и шиирдикай иллаки рахаз кӀанзава, гьакъикъатда хьанвай кӀвалах я, и ктабдин эхирда адакай кхьинва Къурбан муаллимди, гьикӀ хьайи кӀвалах ятӀа, КьепӀирви рушариз кхьенвай чӀал авайди. Гьажимурад, КьепӀирви Гьажимурад дуст авай тир, гьадан патав балкӀандал физвайла, и КьепӀирви рушар, абур туькьуьл кьалар кӀватӀиз гьикӀ ятӀа авайбур, ибуру элкъуьрна, амма спичка гвай муькуьд лагьана, ахпа атайла элкъуьрна кӀватӀна, гьа, давай кьуьл я, муькуьд я, кутанач би. Ахпа атӀада чизма ибурун кӀвалах. Ахпа идани гьа кьуьлер ийиз-ийиз чӀал кхьена, ахпа ихтияр це са гаф лугьуда лагьана, и КьепӀирви рушариз кхьенвай шиир я. Килиг гьикьван адал кхьенватӀа гьа вахтунда, са гъвечӀи вахтунда. Рушар, за квез са гаф лугьун, вуч гьикмет я акъваз тавун, ширин мецел завди рахун рикӀин са мурад я, рушар. Чпи чпиз кьунва таяр, гарданда ава гимиш гьалкъаяр, безетмишна магьид царар, кьаз кӀан заз инад я, рушар. Рушарин кьил гуьзел пери, элкъвена акъвазна вири, зун акурла хьана дили, ажеб хурам шад я, рушар. Куьн хайи дидеяр сагърай, куь мескенар женнет багърай, Аллагьдин куь уьзуьагърай, куь маканриз ахлад, рушар. Етим Эминал атай кьиса, Къадир Аллагь вакай чара, перийри дуьзмиш хьайи ара, дуьнья мад, дуьньявилиз ахквач, рушар. Зи вариант ага. Инал ахпа шиир кӀелай чир хьайила, ахпа багъишламиш лагьана, адаз еке гьуьрмет авай шаирдиз, гьелбетда, Етим Эминаз а девирда. Заз вуч лугьуз кӀанзава, Етим Эминан яратмишунар, гьелбетда, чаз, яратмишзавай инсанриз виридаз чешне я, гьадан шиирри туькӀуьр хьун, къенепатан рифма, гьадан везинлувал, гьадан шииррин рифма гьикьван рикӀяй къвезвайди хьиз, Эминан гьикӀ са кьуд цӀар кӀелайтӀа, гьадан шиир гьадан тирди гьасятда кьатӀада чна. Чун гьадан Гоголан шинелдай акъатайбур хьиз русар чун, гьелбетда, Етим Эминан яратмишунрин таъсирдик квачирзавач са шаирни садни авач, гьадаз чӀални бахшзавай кас авач, зазни авайди адаз кхьенвай чӀалар. Инал чун гила гьадан месэла кудайла, инал къведай йис гила гьадан юбилейдин йис я, чи районда кьиле фейи Нариман Шамсудиновичан кабинетда, оргкомитетдани ихтилат кватна, Гьасаханов Шагьбаз стха туширни, гьада куьмек гуда лугьуз гьар йисуз, гьелбетда, тухвана кӀанда. Етим Эминан дережа, гьелбетда, зурба я. Гьадан гьуьрмет чна хвена кӀанда. Ина зи рикӀел алама, чна вилик юбилейризни, инал кӀвалахзавай инсанар куь культурадин хиле рикӀел аламатӀа, Эминан сес фестивалар тухвай тир, гьихьтин. Исятда эгечӀна, къенин йикъалай чна гила эгечӀнавани, гьа школайрани, культурадин маканрани Етим Эминан шииррин конкурсар, жуьреба-жуьре мярекатар тухвана кӀанда. Идахъ галаз сад хьиз зи фикирдалди, алай йисуз чна килигна Ашукь Саид драмадизни къалурна. Гьикьван таъсир ийидай шей хьана. Авазвай чахъ Етим Эминаз бахшна кхьенвай трагедия Ибрагьим Гьуьсейнован, ана гьамиша кӀелни ийизвайди я, РикӀин кусар поэма, гьадан куьтягь жезвай трагедия. Гьадан амани эцигиз хьанайтӀа, мисал, къарагъарни гьикӀ ятӀани, хъсан кӀвалах жеда. Вири тахьайтӀа драма гила, шиирар кхьенвай четин, ам, месела, ятӀани вахт авазма, авуна кӀанзава, амма амукьдайвал ахпа фад хьайи ам эцигнавай ма. И кӀвалахни фикирда кьуна кӀанда. Идахъ галаз сад хьиз чун ихтилат хьана гьанал, гьадан яратмишунар исятда авачвал, ктабар и библиотекайра гьанани жагъизвач Етим Эминан. Са шумуда завай минет авуна, бегъваша, заз ихьтин-ихьтин шиирар ам ийиз кӀанзава. Гьабур яна гуз, халкьди ала, рикӀ ала, чна гьа, мисал, гьикьван акъудайтӀани, гьакьван къачузва халкьди. Авазва, игьтияж авазва, авазва. ГьакӀ хьайила, гьа и месэлани чна гьана къарагъарна оргкомитетда райондин. За умудзава, и кӀвалах гъиле кьунвай, чалай гзаф кхьинар авунвай ксарни ава, чахъ Агьмедов Руслан стха, чи профессор, Ахпа анал алай гьа Фейзудиназ ава, анал алай Арбен Къардашан акъуднавай Душа гъвечӀи ктаб гуьгъуьнайни урус чӀалдини исятда акъудзава, агакьарна кӀанда, инал чухсагъул, Кьуьчхуьр Саидан хтулди анал къалурзавай гадайри гвазвай акъудна, урус чӀалалди таржумаяр авуна, яни чир хьана кӀанда халкьдиз ихьтин зурба. Ажеб жедай гена са ихьтин фикирдиз хкиз кӀанзава заз, гьанални ихтилат авуна оргкомитетдал. Чна гиламаз гьа адан Етим Эминан йис малумарун патахъай Дагъустандин писателрин союзда гьа месэла къарагъун патахъай, гиламаз чун ягъана кӀанда. Чна гьа месэла Дагъустанда малумарин, амма 18 лагьай йис, 2018 лагьай йис, Етим Эминан йис яз. Им, гьелбетда, гьадаз чи патай еке гьуьрмет жеда, гьадан яратмишунриз фикир гун артух жеда. 1877 лагьай йисуз бунт къарагъна, 18 лагьай йисуз осмишайбурукай вуж я лагьайтӀа, Ших буба, КьепӀир Гьажимурад, Агъа СтӀалдалай Гьамид эфенди, ибуру санал кӀелнава Атлухан эфендидин медресада. Им еке тир къимет я. Адалай къецелай на Гьамид Ярагъидин хва Исмаил эфендидин гъилик Етим Эмина кӀелнава. Садикьиди лугьуниз килигна, адан ихьтин къаб алай шиирри, ихьтин сатирадин шиирри себеб яз, амма гьа медреса агалтун патахъай гьадавай тӀалабнава медресадай экъечӀун, вучиз лагьайтӀа а медреса куьтягьайбурун тӀварунихъ жезвай тир эфендияр. Етим Эмин хьаначалда эфенди, себеб гьам я вахтундамаз Исмаил эфендиди им медресадикай азад авуна. Гьа са вахтунда, эгер Исмаил эфендидиз Етим Эмин кӀандай тушир, адакай судья жедачир. Исмаил эфенди и Куьре округдин дуванханадин чӀехиди тир, гьадалай асили тир, гьада хейлин Гъалиб Садикьиди жагъурнавай чарар ава, гьихьтин гьуьрметдивди рахазва Исмаил эфенди Етим Эминахъ галаз. Идани къалурзава Етим Эминаз вичин девирдани еке дережа авайди. И Эминхуьруьн культурадин макандин сагьиб атанва Султан-Агьмед стха, заз ваз гаф гудалди рикӀел хкиз кӀанзава. Етим Эминни Алкьвадар Гьасан эфенди дустар тирди, кӀвалериз атана, кӀвалер дараматар авурла, шиирар багъишайди, гьайиф хьи, Гьасан эфенди дустагъра хьана, и чи харжидалди селенви Вагьаб лугьудай касди сифте къван ягъиз тунва Эмина сурун кьилихъ. Гьа къван, гьа хуьруьнбур лугьуниз килигна, марф къуйрилай гуьгъуьнизди яд амукьун, нуькӀвер яд хъунуз, кӀуфа, кьиляй тӀуьквен авалда. Гьайиф хьи, девирри, къванцини бушвили а къван кӀватӀна, ярх хьанваз акурди, Эминхуьруьн кьегьал хва Эмирбеге зегьмет чӀугуна, аниз цӀийи къван хъияна. Гьайиф хьи, гьа къванни са хьтин качество авай тахьана, а къванни чӀур хьайи вахтунда чи баркаллу хва Майрудин муаллимди вичин харжиналди хъсандиз гуьмбетдилай къецелай, къванцелай къецелай къваларални ихьтин шейэриз эцигна. Килигайла девирар я, исятда ахпа чуьл я, малар хквез, гуьцӀиз муькуьда ягъиз акурла, ингье мукьвара Майрудин муаллимди зегьмет чӀугуна, гьанал еке тир ограждение авунвалда, гьадаз гьа хуьре авалда кьвед-пуд кас, абурукай сад рагьметдиз фенвалда, гьабурал тапшурмишай са кӀвалахни кьилиз акъатнавач, вуч ятӀа лугьуз ихьтин фикирдик квай Майрудин муаллимни йикъара вичин яр-дустни галаз фена акунва. Заз гила куьне лагьана кӀанзава, Султан-Агьмед стха, вун хуьруьн культурадин кьил я. Гьа хуьруьн къене жезвай гьар са хъсан кӀвалах квелай асили я. Гьа са вахтунда куьне и хайи хуьруьхъ Эминан зиярат ава, хуьруьхъни алакъа ава. ГьакӀ хьайила гьадакай са кьве гаф лагьана кӀанзава. Етим Эминан, чи рикӀ алай шаир Етим Эминан ихьтин мероприятиейриз чна генани хушвилелди чна гьаник пай кутазва чи. Гьа пай чна генани, заз лугьуз кӀанзава, Етим Эмин чи лезги халкьдиз гзаф кӀани шаир я. И Етим Эминан чаз чи клубда авазва ихьтин стенд. Етим Эмин, гьадан тӀварцӀихъ гала чи Етим Эминан ихьтин еке, чи поэзиядин нурлу гъедилай гьахьтин стенгазета ава чаз. Гьадалай гъейри чна Етим Эминан памятникдал гзаф кӀвалахнава кас чи работникри. Анал чна цуьквер цана, цуьквериз яд гана. Чна гьанал алай векь, артухан векьер яз, чна кана михьивал авунвайди чна. ИкӀ чи еке пай кутазвайди чи работникри клубдин. 2 лагьай ноябрдиз чун вини дагъдиз ялцугърал хъфена. Зун хъфена, чи глава, хуьруьн глава Бедлах стха, Агьмед лугьудай авайди чи хуьруьн къене хъсан инсан я. Гьамани чун хъфена, чна Етим Эминан сурал физвай рехъ хъсанзавачир. Гьана чумурар хьана, гьа са шуькӀуь рехъ тирвайди, чна гьада гъана хьиз Дергестдал, яни Дергестдал хъсандиз ачухарна, а суран патав ихьтин самбар векь акъатнава. Гьа векьер яна чна михьина. Чаз гьана яшамиш жезвай Гьажимурад лугьудай са кас ава. Гьадан са еке куьмек гана, Аллагь рази хьуй вичелай. Ахпа чун хъфейла гьана чи хуьруьнви Рамазан лугьудай са яш хьанвай, Рамазан стха ава. Гьадан гьада сурухъ акъвазна хьиз ацукьна, са ясин кӀелна. Вот. Гила заз вуч лугьуз кӀанзава, къведай йисуз, 2018 лагьай йисуз, чи Етим Эминан юбилей, 180 йис. Чна гьаниз гьазурвал акуна кӀанзава исятдамаз. Заз вуч лугьуз кӀанзава, заз и чи лезги халкьдиз тӀалабзава гьаник иштирак авун, гьарда вичивай жедайвал. Ну, шиир кӀелдай шиир кӀелда, мани ядайди мани яда. Гьарда вичивай жедай алакьдай са кӀвалах авун за тӀалабзава виридавай. Вучиз лагьайтӀа, Етим Эмин чи лезги чӀалан бине кутунвай кас. Етим Эмин чи виридан рикӀ алай шаир я. Етим Эмин шаиррин арада мягькем чка кьунвай кас. Адан шиирда гьар са цӀарцӀик еке мана-метлеб ава. Месела, и дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая тӀун. Гваз фидайди са юкӀ агъ я, шейтӀандиз нянет ая тӀун. Гьуьрметлу юлдашар, нагагьдан и шиирдин гафар рикӀе аваз гьар са кас чун яшамиш хьана хьинвайди, чаз ислягьвал жеда ва чи кӀвалера берекат жеда. И чи хуьрел Эминан тӀвар хьунал чун гзаф шад я. Етим Эминаз чи лезги халкьди авунвай гьуьрметдикай рахайла, ина лугьун тавуна жедач, Гайбат аваз, скульптор, лап хъсан алай девирдин, дережадин памятник гьазурнава Эминхуьре, им еке къамат къалурнава Етим Эминан. Гьа са вахтунда заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, аферин лугьуз кӀанзава Эминхуьруьнбуруз. Гьана ирид хуьруьн жемят аваз, вири жемятди Етим Эминан тӀвар хкяна. Гьам кьабулун. Кьвед лагьайди, и жемятрин арада Эминхуьруьн жемят лагьайла, тафават амач и хуьруьн а хуьруьхъ галаз, са хуьр, са кӀвал, са магьлеяр хьана, гьам эвленмиш хьунин рекьяй, гьам мел-мехъердин рекьяй, гьам гьа са вахтунда гьа гуьмбетдихъни Гайбатова авунвай гелкъуьнин кардани ва гьа Эминхуьре еке тир мярекатар фидайлани, вирида са гъиляй са виляй кьуна иштиракзава. Имни чаз аквазва хьи, Эминаз ийизвай гьуьрмет я. ГьакӀ хьайила, са гъвечӀи гъалатӀ ам хьана, инал зун рахадайла фикир тахьайтӀа. Пушкина урусриз хьиз Етим Эмина лезги чӀал. Лезгийрин литература чӀал ганвайди Константин Симонов ва Николай Тихонов. Ма башламиш жезвай фикирдай акъатна. Николай Тихонов. Чан сагъ хьуй, гьакӀ хьайила и передачадин эхир заз гьиниз бахшиз Етим Эминаз талукьарнавай ва Етим Эминан тӀварар алай са гъвечӀи хьтин брошюрка акъуднава за, адет патал, вучиз лагьайтӀа ихьтин ктабар гьар са шаирди чи аялриз гана хьайитӀа, гьабуруз чпин тарсарилай гуьгъуьниз алава яз кӀвалахар жедайвал. Гьелбетда, за ктаб гуда, им сад я, за абур акъудна, адакай квез гуда. ГьакӀ хьайила передача заз Етим Эминаз бахшнавай шиир ава, гьана са кьве куплетдалди акьалтӀариз кӀанзава. Етим Эмин. Вил атӀудач дуьньядихъай, ширин я, Етим Эминан гафар я. Гъам-хажалат амаз гьар са дереда, дагълар уях жезвай четин береда, дуьнья машгьур авур макан Куьреда, шаирдин ван туна Етим Эмина. Муршидривай къачур илим рагъ хьана, шииратдин кьакьан пир Шагьдагъ хьана, гьар са нагъма нямет, ширин багъ хьана, билбилдин ван туна Етим Эмина. РикӀин чирагъ куз, ишигъ гуз алемдиз, илгьамдин яд ганай шуьше къелемдиз, чан къурбандиз муьгьуьббатдин мелгьемдиз, къизилдин ван туна Етим Эмина. Дагъ хьиз хура акъвазна цӀун вацӀарин, хъуьренай ам чӀавал тумакь яцарин, цӀуруриз мефт, ишигъ вилин лацарин, асирдин ван туна Етим Эмина. Багъри халкьдихъ рикӀ тӀаз эхир нефесдал, жавагьиррин таж теснифнай гьевесдал, гьар са шиир алцумиз дуьз терездал, несилдин ван туна Етим Эмина. Зун Сажидин ви багъдин са серин тир, ашукь кас я, ви пак тӀварцӀал ширин тир, гьар келима метлеб жигьет дерин тир, магьирдин ван туна Етим Эмина. Аферин, чухсагъул, Етим Эмин багъишай лезги халкьдиз, квезни еке тир чухсагъул, кӀвалахзава, акъатна, инал атана зегьмет чӀугуна, къуй чи Эмин гьамиша бедлух яз чи халкьдин рикӀера амукьдай хъсан шаирар хьуй. Гьуьрметлу стхаяр, къе чи элкъвей столдихъ Етим Эминан мукьвал жезвай 180 йисан талукьарнавай межлисда иштиракнава Куьредин хабар газетдин кьилин редактор, шаир Абидин Камилова, Етим Эминан музейдин сагьиб Гьайбатуллагь стхади ва Эминхуьруьн культурадин макандин сагьиб Султан-Агьмед стхада. Квез чухсагъул, яб акална, квезни чухсагъул, жемятар.